मालिक को? मालिक को मालिक, पहले कारण, पहले अफसर को। আপনি ড্রাইভার, গাড়ি থেকে যে কত কেতন হলো, আপনি জানেন না, ড্রাইভার না। আমার আমার কাছে রাতে কি কাগজ? Policy bondo ma khainai, ma khainai, ma khainai. Chini nok paimani borok swnamwi ma rwnai, ma rwnai. Chini nok paimani borok swnamwi ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Bung bura khlaima bagwi. Uturmura, Bindraman Thakur para, aro jaga o tini borok bum phatikha. O tini ba tin din wngkha. First ni dino no borok phatiri phuru chwng mana khlaikha, nok phatio hinwi nai wall rok. Hwnkhe aswk borok mana maniya, adino borok khlailiya, ari borok miya khlailiya, tini khogwi phatirikha, borok uskang phati phuru no chwng, borok phunukha, borok phunukno omoni ba baira thangya, oso chwng phatinai hinwi borok no swnoro marka swkang thangkha. Tini haino khogwi phatirikha, tini marka ni baira thangkha phatimani, teibo kotorma thangkha, aboni bagwi chwng tabuk bas achuk bai. ONGC rok khe tabuk sujor twi tam sa norokno? Borok to kunu saya. Kunu phano saya? Nok him, tei kunu ya abo kisa misa kerek wngnai hinwi sao. Hwnkhe chini to dalan nok bahai kerek wngwi hamna ba. Aboni bagwi chwng borokno santa chini nok ni, chini nokno chwng norok swnam ma rwnai. Borok chini nokno swnam riya khe chwng borokno chwng phiyok ya aro ni gari rokno. Norok oro bwswk time ni thik achuk laimani? Chwng oro 3ta ni theke. 3ta ni theke na? Khe tabuk sujor twi ONGC rok kunu phano phai ya malai phiya kho? Malai phiya kho. Khe phano phaini kwrwi? Kwrwi kho. Je borok phaini singke chwngbo gari narwgwi tongkha bungnwi. Jorok borok phaisa swkang gari nai phiyok ya. Khe je ta bum phatinai rok, borok khe tam rok sa? Borok sao rang narwk di hino, hai rok hino, chwng rang nai ta hainai. Bo rang rok khe bwswk sasa? Rang ni demand borok kunu saya, rang narwk sao, chwngbo aswk rang di hino chwngbo saya, chwng rang naiya. Chini nok bai masa chwngno swnam ma rwnai. Koi bwswk family rok nok khoti wngkha? Ek, dui, tangkha 10 kwlai khena. Kaisa kaisa no sana jiya kho. Kwthano rok tongo. Kwthano bo bai bikha, baksa tei thangma kha, abo tak Bangla phaikhe saki miya dik tongo abo bebak no. Hwnkhe building norok bo haino wall rok baksa ani khe to sat se phatikha. Hwnkhe sat nang tak tang bo swnamnai, bokhok bo swnamnai, tang khlainai, aboni bagwi. Noni demand khe ta bob tam naisimung? Chwngno tabuk sira puron khe nok swnam rw phaithun. Municipality company rok. Khe bore jodi swnamwi rw phaiya hwnkhe rang phano nadi hwnkha hwnkhe norok tam khainai? Chwng rang naiya, chwng nok swnam ma rwnai. Swnam kalang thung, bongni gari no borok twlang thung tei kintu tei ma phatiriya. Nok swnam kalang thung tei ma phatiriya. Pura maro sanai, khe borok gari no bo chwng narwgwi tonai. Rohoya, je borok borok phaiya sa. Norok 3ta ni thai kasumani, tabuk so jora poijoso. Tabuk so jora khe phano se phaiya phiya kho. Hwnkhe tabuk norok noni nahamung rok bobtwi movement no thangwi tongwi tabuk? Chwng to tabuk phaiya wngkha to chwng yakaya. Bong borokno. Bon borok kebo phano phai malai phaiya kho na? Malai phaiya kho. Gari simi tongo, gari tongo, driver rok tongo. Kosong tongo. Ko driver rok tam saka? Driver rok borok tam sai mani borok phano saya. O masa khar thaka? O masa khar thaka bo. Haiphano tabuk gari kong kong tong kho. Abo chwng tabuk phiya phiya. Borok phiya se chwng gari aikha phano aithung. Bono siklai thang sidi. Mo bo thai kasujagwi tong? Omo Sutar Mura. Bo Bindram Thakur. Para ota.